lámpara eléctrica. No, es que mira, yo vi en el manual que dice que si le pones la más fuerte, te dura cuánto. 1 hora. No, Ey, pero apagala porque ahí está prendida, mira. no, Tiene la lucita prendida. No es que significa, creo que está cargada. no, es la luz esa, mira. Oh, sí. Mira. Yo Es el reflejo de esa. miraba que dije Sí, yo también me di paja, yo pensé que estaba prendida, man. Ajá. No, es que esta nomás la voy a ocupar para emergencia. Al chiquito ponéselo, mira. Al que está ahí. ¿Cómo se llama? Ajá. Ahí, ahí embrocado. Esa palabra como que... Como que no, Vaya, ahora sí Y ahorita sí van a ver eso, la gran fogata. Era un pasón, va a ser. van a decir que somos cuncus. Un pasón va a ser. A ver si no agarra juego al palo. Nah. Voy a grabar esa fogatón. Y sí.